Амма янгыз турагъан. Ону къоюп гелгенмен, озокъда, сени янынгда турма мунда яхшы эди. Амма онда бармасам болмай деп айтып берип, барамысан, шу сагъа тийген малымны да ала барасан, шу мени къызымны да ала барасан, бугюнден сонг шу сени агьлюнг, дагъы сен къайда барсанг, сени артынгдан юрюмеге борчлу шариат булан деп айтып берип, артына салып къызын да йибере. Къайтарып барагъан заманда о гиши сорай бугъар: «Мени таныдынгмы?» – деп айта бугъар. Баягъы, шулай этсенг, эки пайлармысан деген гиши бугъар сорай. «Таныдынгмы?» – деп айта. «Англатсанг магъа, арив таныжакъ эдим», – дей. «Палан вакътиде арба алып барагъан заманда, ондан берли бир гесек заман гетди. Мен эдим чи сагъа шулай-шулай бир ёлгъа тюзлесем, эки пайлайбызмы деп айтып айтгъан». «Гьа, эсиме тюшдю», – деп айта бугъар. «Шо сёзюнгдемисен?» – дей. «Шо сёзюмдемен», – дей. Шо пача оьзюгер берген чакъы малны тап-таза яртысын бу баягъы бу ерде турагъан, оьзюгер шулай тюзлеген адамгъа да бере, къарт гишиге. Бу гетип бара турагъан заманда тюз пайлав болмады чы деп айта о гиши. О къарт гиши айта бугъар: «Сеники тюз пайлав болмады гьали», – деп айта. «Неге болмады? Мен сагъа малымны тап-таза яртысын бердим чи», – деп айта. А о къыз, о къыз деп айта. О къыз да сагъа бу ишден тюшген къыз чы, о агьлю. О нечик бола? Тюз пайлагъан болажакъ эди, ону да яртысын магъа беремисен деп айтып айта. Нечик этербиз? Ола бичип болабыз ону деп айта. Гьа, шо заманда шо адилликни юрютемен деп айтып айтгъан заманда о гиши айтды деп айта бугъар: «Мен Аллагьу Таала йиберген малайик эдим», – деп айта. «Баракалла сагъа, сен сёзюнгде турдунг. Гьатта шо къыз сагъа гелген агьлюнг де эки бёлер чакъы да шолай талчыгъып айландынг, адилликни юрютемен деп айтып берип. Сагъа Аллагьу Тааланы берекети тийди. Аллагьу Тааланы яхшылыгъы болду. Сен Аллагь ёлунда чомартлыкъ этгенге гёре», – деп айтып берип, «магъа бир зат да тарыкъ тюгюл», – деп, бугъар яхшы-яхшы дуалар этип йиберди дагъы анасыны янына деп айта. Рас, къардашларым, дюнья шолай зат, шунда къалар зат да ёкъ. Дагъы сиз де, биз де билеген кюйде, гьар чыкъгъан манатгъа, гьар гетген акъчагъа, сонг капекге, къардашларым, барыбыз да Аллагьны алдында жавап бермеге борчлубуз, Аллагьны алдына баргъан заманда. Шо саялы, къардашларым, гелигиз, биз азгъына чомартлыкъ этейик, болагъанлар шу ишни ахырына чыкъма къарайыкъ. Гёресиз чи, бир жуманы ичинде гьали шунда бир тюшген бир определённый акъчалар бар. Дагъы шоланы бир ишлеген заправканы бир ахырына чыгъар йимик чомартлыкъ этип бажарсакъ, къардашларым, шу заправкадан гелген акъча да шу межитники, мадрасаныки, гележегибизники, бизинки, къардашларым, болагъанлар, гьар ким болагъан кёмегигизни этерсиз. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг, къардашларым, бир-эки билдиривлерим бар айтма сюеген. Бизин мажлислерибиз, альгьамдулиллагь, нечакъы да арив юрюлюп тура. Гелеген мажлисибиз бизин, Аллагь буюрса, тангала гече яссы намазда болажакъ дагъы Жанкъавул межитде. Билесиз, Жанкъавул межитде, шу якъда. Жанкъавул межит. Амирлерники башгъа. Жанкъавул межитде болажакъбыз. Шу бизин Бадрутдин агъайланы къырыйындагъы межитде болажакъбыз. Агъаважини межитинде, Аллагь буюрса. Дагъы яссы намазда шонда болажакъбыз. Сонг да жумадан сонг вакиллер токътарсыз. Сонг да вакил тюгюл адамлар да токътамагъа ярай. Шу заправканы масъаласын, оьзю Вагьап да бар, документациясы ерге етишип тура, билме сюегенлер де. Сонг да нечик абатлар алабыз. Дагъы шундан отталкиваться этеген, къардашларым, токътасагъыз арив болур.